Nisoenggipa sakantikon pultai Hello TP channel-ona rimchaksotai, angni bimingkon Fortius M Sangma minga. Na·simang channel-ko subscribe ka·kujaode subscribe ka·eming aro bell icon-ko sikdepe donatbo, jerakode next time-o angni video upload ka·ato na·simang joldake nisona man·a gita. Da·o an·ching a·gilsakni koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor. Meghalaya a·dokoba bilongen COVID-19 sabisi batrikrikbaengani gimin, jelba rikrikbaengani gimin, Ri Bhoi district-koba lockdown ka·na gita nangnikaha. Dake mejasalni bako DC RM Kuruba, May-ni 1 tarikoni May-ni 10 tarikona skulrangko chutti on·gen ba dingtangmancha skulrangko chipatna gita order-ko on·ataha. Ri Bhoi district-san ong·ja, West Khasi Hills district, 1 Nongstoinoba lower primary skulrangko chipchina gita West Khasi Hills district-ni DC mejasalni bako parakataniko dakataha. Minggipin kobor. Meghalaya a·doko COVID-19 sabisiko man·giparangde bilongen bang·a. Uni ja·mano sigiparangba bilongen bang·a ba komijaenga. Dake ong·engon pil·tai mejasalni bako South Garo Hills district-ni 1 Gasuapara songo koila export ka·atimgipa saksa siaha. Uko, uni manggisiko ja·mano test ka·anion ua COVID-19 sabisiko man·aha ba dake una positive man·aha inemingba doktorrang parakataha. Uni bimingko Daniswar Debbarma minga. Ua Tripura a·dokoni ong·a, ua bilsi 35-san ong·kuengachim inemingba koboro parakataha. Ua ka·a sa·dikani gimin, rangsokjani gimin, uko Dalu CHC uano West Garo Hills district-ona ra·angahachim. Ra·angmiting somoion ua ramaon siaha inemingba koboro parakataha. Minggipin kobor, Ri Bhoi district-o KSU-rang sakgittam manderang jemangan local manderang ong·jachim, uamangni kosako Meghalaya voter ID card-ko jakkalsretani gimin FIR ka·aha. Entry checkpoint-o security guard-rang uamangoniko identity-ko mesokna gita ba mesokchina gita dabion ba bi·on uamang Meghalaya a·dokni voter ID card-rangko pikote on·aha. Uamangko nion, uamangara local manderang ong·ja. Uni gimin, uamangko verify ka·china gita RTI file ka·aha. Uamangni kosako da·o investigate ka·enga, ba investigate ka·on uamangara Meghalaya a·dokoni manderangan ong·jachim. Indiba banikoba tol·gipa ba fake voter ID card-rangko tariaha. Aro dakgiparangko sawa tarie on·enga, iarangni kosako investigate ka·enga inemingba koboro parakataha. Ua manderang local manderang ong·ja ine aganatengon uamang Bangalrang ong·a, jemangan Meghalaya a·dokona napsrukemingara kam ka·na gita uamang ua voter ID-rangko tariaha, tol·gipa voter ID card-rangko. Ua dakeming gipin kobor. Nagaland a·doko ba Nagaland a·dokni government ba sorkari mejasalni bako school college-rangko summer vacation chutti on·ataha. 1 April-ni 30 tarikoni May-ni 13 tarikrangona school, college, coaching, hostel-rang gimikan chipaniko dakanggen inemingba koboro parakataha. Minggipin kobor, Mizoram a·dokni police-rang, gimikmang sak 800 police-rang aro army-rang West Bengal a·dokona election duty ka·na gita re·angtoke re·bapilon uamang gimikko test ka·anion COVID-19 sabisina uamang gimikan 800 manderang ba army-rang police-rang positive man·tokaha. Uamangoni saksa BSF bilsi 40 ong·gipa, ude vaccine-koba su·aha, dose ge·gnikon su·manahachim, uni ja·manoba ua positive man·taiaha inemingba koboro parakataha. Ia pringni bon·kamgipa kobor ripengrang. Fundraising initiative mingsa mission gnang. Ua mission-ni bimingko Mission Oxygen ineming minga. Uano jerakode COVID-19 sabisiko man·gipa patient-rangko dakchakna gita man·gen, una manderangoniko donation-ko bi·gipa mission ong·a. Na·aba namnikgenchim ong·ode, COVID-19 sabisiko man·enggipa manderangna dakchakna sikgenchim ong·ode, na·aba ia Mission Oxygen-o tangkarangko donate ka·na gita man·gen, ba donation-rangko on·atna gita man·gen. Jerakode COVID-19 sabisiko man·gipa manderangko sanna bana gita India-ni sorkari dakchakgen. Na·simangba nangnikgenchim ong·ode on·na gita man·gen. Uandake ua Mission Oxygen-ona dingtangmancha gitcham cricket player ba Indian cricket player Sachin Tendulkar-ara crore 1 tangka paisarangko donate ka·aha inemingba koboro parakataha. Ia pringni koborrangde ianon matchotaha, sakantikon nisoanina maironkla mitela.